Прывітанне. Я Івашкова Віялета. Я вучуся ў 7 Б класе сярэдняй школы нумар 4 горада Жодзіна. Я прапаную вам верш Максіма Багдановіча «Зімой». Здароў, марозны, звонкі вечар. Здароў, скрыпучы, мяккі снег. Мяцель не вее, сціхнуў вецер, і волен лёгкіх санак бег. Як мары, белыя бярозы пад сінявой начной стаяць. У небе зоркі ад марозу, пахаладзеўшыя, дрыжаць. Вільготны месяц стуль на поле, празрысты, светлы сноп пусціў. І рызай срэбнаю раздолле снягоў сінеючых пакрыў. Узрывайце ж іх санямі, коні, звіні вясёлых бомаў медзь. Вакол лятуць бары і гоні, у грудзях пачала кроў кіпець.